15 de agosto, día de la fundación de Asunción. Paraguay, Chetabaguazú. Ojaí, David Galeano Olivera. Ja, Paraguay. Peina onguajema ne aramboty Chetabaguazú. Ara ponaite, boijo que pu javi apameme nemomaitei. Cuarajeo yupi o mimbio yayay, ha ojesape y vaga jovi. Ibitu kangi ituruñe gatu nebueno shishi. Tajio paisawa ijiwoti mime nemboyeguapa. Pitangi monotinsa iyu iña saita pere ombo jetia ñanderesa cuera. Ha ombo joriña ne corazón. Ha Paraguay se estaba pona. Maba y coimo ata peiseite pebe ne ponaiteja. Ha Paraguay. Papo ara yasipo apu y con erori. Huira mío bebé ha isaraki o parupirei. O yupi o weji o uja ojo. Y pura heimin debe monguaje ne arambotire. Amoveka tu. Ye pidió siri hapetu yeitere. Y siri guasu nerera orajaba. Ha de ipu vive oikoa ponaba nerembia sakwe. Ha engo heshamba eisha pebere kakwa hare yepiso. Upei se avei, upeo surihawi, o heshakwa ndere kotuya, ndere kopiahu. Ha engo hesha oga tuyami, ha oga itapiahu opo awa hovo. Ibateo yupiva, o hupetisegui nyanderurenda. Ha Paraguay, de Ishawanda y Pori, ko ibi apere taba ponaite. Ha Paraguay, kuña kuimbae, mitaka kwa, hao pava vete de pipero y coa, ko ara ponaitepe, ore aguarapa, haro sapukai, ko ape japepe, ne ponaiteja. Upei sabei tu pasu María, ñande siwasu, dere koipo wipe, hane sambuhu, takaten ipope. Tapea ñeteguare y catujanguaisa, ne membima imaba, nembotu isabe, ne mongakwa, handerupiwa te con eco ere tanerenije, te sain hatoruiwi. Ha Paraguay, peina onguaje, ne arambotu, Chetabaguazú.